Таштып аймаандағы Мадыр аалның чуртағҷызы Семён Чебодаевтің ӱс пӧліктіг туразы 28 майда кӱнӧрте ӧртке хабыл килген. Пастап чайғы иб кӧй сыххан. Анаң от чалыны піріктіре иділген пӱдірігҷе туразар тастал чӧрібіскен. Ікі квартиралығ чурттың пір чамдығы нинҷе-де ле тус аразына кӱлге айлан парған. Чил кӧдірілгенҷе, ӧрт хуруғ ағастаң иділген хости турғлапчатхан пӱдіріглерҷе тарап сыххан. Гараж мотоциклнең хада чайғы иб, хазаа хахпахтар прай спичкалар чіли хабыла халғаннар. Ээзі Мадырдағы ӧрт ӱзӱрҷеңнерзер ікі хати сығдыратхан. Полызығ килгенҷе, ол хонҷыхтарнаң хада ибдегі иң кирек нимелерні сығарарға маңнанған. Кӧзнекті ниме идерге. Адаза, уже кӧзекче кіргем, уже мының кіргем. Прямо тастынаң адап сығыбыс. Анар, ниме, ікі пазахтарды сығара тастаам. Анаң ещё олар килгеннер, давай кӧзнекті адарға. Потому что нимелер, стенкалар кірбинчелер кӧзнекке. Надо раманы полған выносить. Анаң рамалар вынесли, анаң кӧзнектерді парчын вынесли парчын. Пу тура 1985 чылда пӱдірілген. Чурт ээзі Семён Чебодаев аны ӱр ниместе тастынаң чылғылап салған полған. Че мындағы иргі імектерні алыстырбаан. Ирткен позырахта тасхар тоғыстар апарған туста хайди от хабыл килгенін ээзі сизінмин дее халған. Сағам олар ирепчі туған-чағыннарда чуртапчалар. Алнында пӧкчең сурығлар асхынах нимес. А ханҷа ползарлар, пілбинчем, хайдағ законнар. Банктар нам придётся, мин анда кредит пар банкта. Мин кимені и мотор алғам ведь ещё. Ам банкта придётся пазарға, пока временно, чтоб приостановили. Вроде закон пар андағ, приостановить. Может, анда пока кӱскӱде-то мин маллар-то пар мин. Мин сигіс мал на сегодня. Кӱскӱде алты мал-то сдавать идерім. Хыйалға кірген Чебодаев ирепчі кӧйген тураның ікінҷі чардығын иптирге итче. Анда ӱр нимес тус чуртирға чарир. Анаң оңдай полза, пу ох аалда наа тура пӱдірініп пастирға пӧгінче. Оларның мында чирлері пар.